Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selam aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künde yapacaq namazlarımıznı, niyazlarımıznı, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bugün biz, inşallah, yañı vaazlar silsilesini başlaymız ve olar bizim aqidemiznen alâqalı olacaq. Yani musulmanlar, musulman nege inanmaq kerek? Biz bilemiz ki, Yüce Rabbimiz Allahu Tealâdır, oña inanmaq kerekmiz ve Allahu Tealâdan kelgen er şeyge inanmaq kerekmiz. Mına bu meseleni açıqlamaq içün bir qaç vaaz, inşallah, buna bağışlanacaq, Allah nasip etse. Ve hutbe ise ağır zamanda musulman olmaq mevzusına bağışlanacaq. İslâm aqidesi degenimizde eñ evelâ vaazlarda bir qaç kere endi biz aytqanımız meşhur bir hadis bar, Cibril hadisi. Yani Cebrail aleyhisselâmnıñ Peyğamberimizniñ yanına kelip dinni ögretmesi aqqında olğan bir hadis-i şeriftir. Ve bu hadis bir çoq hadis menbalarında keçe, Buharide keçe, Müslimde keçe. Ve Müslimniñ rivayetinde Abdullah ibn Umar, Allah ondan ve babasından razı olsun, sahabe böyle aytqan edi, Haddeseni Ebi Umar ibn Hattab, radıyallahu anh, maña menim babam, Hazreti Ümer, Ümer bin el-Hattab añlattı, dey. Abdullah ibn Umar ve böyle dedi, Beynema nahnu inde Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem zâte yevm, Künlerniñ birisinde biz Peyğamberimiz, Allahnıñ elçisi, Rasulü, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ yanında olğanımızda, İz tala'a aleyna raculun, Bizim üstümizge, yanımızğa bir adam kelip çıqtı. Şedidu bayadi thiyab, bem-beyaz urbasınen, şedidu savadi şa'r, qap-qara saçlarınen keldi. La yura aleyhi etherus safar, ve üstünde yol izi de yoq edi. Ve la ya'rifuhu minna ahad, ve bizden de bir kimse onı tanımay edi, dedi Hazreti Ümer. Ve insanlar taaciplendi, çünki adamnı bir kimse bilmey edi, yani o yerli degil edi, amma üstünde yol izleri de yoq edi. Yani saçları qap-qara, urbası bem-beyaz, yoldan kelgen olsa, episi toz-topraq olacaq edi. Ve devam ete Hazreti Ümer, dey ki, Hatta celese ilân-nebiy sallallahu aleyhi ve sellem, Peyğamberimizniñ yanına oturğanğa qadar bizim yanımızğa keldi, aramızğa kirdi. Feasnete rukbeteyhi ila rukbeteyh ve vada'a keffeyhi ala fehizeyh ve qal. Ve Peyğamberim öz tizlerini Peyğamberimizniñ tizlerine yanaştırdı, öyle, yani qarşısına oturdı. Qollarını bacaqlarınıñ üstüne mına böyle qoyıp oturğandan soñ Peyğamberimizden soradı. Ayttı, Ya Muhammed ehbirni anil İslâm. Ey Muhammed, maña İslâm aqqında haber ber. Añlat İslâm ne olğanını. Biz ise bilemiz, İslâm, bu aslında teslim olmaq, boysunmaq demek. Yani Allahqa boysunmaq, onıñ söz manası. Peyğamberimiz Allahnıñ boysunmaq ne olğanını böyle açıqladı. Feqale Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, El-İslâmu en teşhede en lâ ilâhe illallah ve enne Muhammeden Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve tuqimus-salâh ve tu'tiz-zekâh ve tesume Ramazan ve tehuccel beyte in istata'te ileyhi sebîle. İslâm, yani Allahqa boysunmaq, Allahqa teslim olmaq, bu şaatlıq etmeñ, Allahtan ğayrı Huda, İlah, Tañrı olmağanına ve Muhammed Allahnıñ Resulü olğanına, elçisi olğanına şaatlıq etmeñ, birinci. Ekincisi, namaz qılmañ, yani künde beş kere namaz qılmaq mında qast etile. Üçüncisi, zekât bermeñ. Dörtüncisi, Ramazan ayında oraza tutmañ. Ve beşincisi, eger yoluna küçüñ yetse, sağlığıñ ve parañ yetse, yoluna hacılıqqa barıp kelmeñ, dedi Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Ve İslâmnıñ beş temelini, beş esasını bu yerde añdı. Ona köre biz İslâm ne olğanını aytsaq, İslâmnıñ beş temeli bar, mına bularnı aytamız. Ve bu adam dedi, Qale, sadaqta, doğru aytasıñ. Yani, ey Muhammed, doğru aytasıñ. Ve Hazreti Ümer de şu yerde qoşup ayttı, Feacibna lehu, biz oña taacip ettik, yani şaştıq bu adamğa. Yes'aluhu ve yusaddiquh, em soray, em de cevap alğandan soñ tasdiq ete, doğru aytasıñ, dey. Sanki bilgenday. Daa soñra bu adam soradı, Feahbirni anil iman, Ey Muhammed, maña iman aqqında haber ber, iman ne olğanını añlat. İman, arapça inanmaq demektir, bilgenimiz kibi, inanmaq. Yani inanmaq, iman ne demektir? Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi, En tu'mina billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve tu'mina bil qaderi hayrihi ve şerrihi. Peyğamberimiz imanıñ ne olğanını böyle ayttı, İman, Allahqa inanmañ, Onıñ meleklerine, muqaddes kitaplarına, peyğamberlerine, ahiret kününe, yani qıyamet qopacağı künge inanmañ, asıl da ahiretke inanmañ ve qaderge, hayırlısına da, şerlisine de, yahşısına da, yamanına da, er şey Allahtan olğanına inanmañ, dedi. Ve böylece imannıñ altı esasını bizge saydı Peyğamberimiz. Ona köre biz aytamız ki, imannıñ altı esası bar. Çünki Peyğamberimiz böyle ayttı. Ve şu adam kene ayttı, Sadaqta, doğru aytasıñ. Ve üçünci sual berdi, Qale fe ahbirni anil ihsan, maña ihsan aqqında añlat. İhsan, arap tilinde bir şeyni güzel yapmaq demek. Yani adam bir şeyni güzel yaptımı, ihsan yaptı demek. Yani biz aytamız ya, eyilik, ihsan yapmaq, bir insan savaplı bir iş yapsa, buna ihsan deymiz biz, arap tilinden bizge kelgen. İşte bu ihsan, eyilik yapmaq, yahşı yapmaq nedir dinimiz boyunca dep soradı bu adam ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdı, En ta'budallaha keenneke tarahu. Allahnı körgeniñ dayın Oña qulluq etmek. Allahnı körgen dayın Oña qulluq etmek. Fa in lem tekun tarahu fa innehu yaraka. Sen Allahnı körmeseñ de, Allahnı bu dünyada körip olamasaq da, Allah bizni, Allah seni, dey mında Peyğamberimiz, Allah seni er bir alınen köre. Yüreginde ne olğanı senden yahşı bile, Quran-ı Kerimde buyurılğanı kibi. Ve kene de bu adam tasdıqlağandan soñ soradı, Fe ahbirni anis-saa, maña aysa, qıyamet aqqında añlat. Yani qıyamet künü ne vaqıt olacaq, ahır zaman ne vaqıt başlaycaq, dünya sonunı ne vaqıt bulacaq, bu fani dünyanıñ soñu ne vaqıt kelecek? Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, Mal mes'ulu anha bi'a'leme mine's-sa'il. Yani, kimden sen soraysıñ, soralğan kimse sorağandan bunı daa yahşı bilmey. Yani, sen soraysıñ, bilmeysiñ, menden soraysıñ, men de bilmeyim, dey Peyğamberimiz. Çünki Quran-ı Kerimde buyurıla, saatnıñ, yani ahır zamannıñ kelmesiniñ bilgisi ancaq Allahtadır. Ancaq Allah bile ne vaqıt olacağını, peyğamberler bile bunı bilmegen. Sadece Peyğamberimiz ahır zamannıñ yaqın olğanını bizge aytqan edi, ifade etken edi. İşte Peyğamberimiz men bilmeyim manasında şu sözlerni ayttı. Ve o zaman bu adam soradı, Fe ahbirni an emaratiha, aysa ahır zaman yaqınlaşqanınıñ işaretlerini, alâmetlerini aqqında maña haber ber, dedi. Alâmetleri aqqında ayt, dedi. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eki alâmetke işaret etti, dedi ki, En talidel emetu rabbataha. Eger bir evlâtlar, işte qız balalar anasından doğğandan soñ, büyügenden soñ anasına sanki olarnıñ cariyesi kibi, sanki onıñ qulu kibi davransa, o birinci alâmettir, dedi. Yani, Aslında, dinimizge köre biz epimiz bilemiz, evlâtlar, balalar ana-babasınıñ sözüne qulaq asmaq kerekler. Ana-baba ne ayttı, o qanundır bala içün. O bala 40 yaşında olsun, 60 yaşında olsun, ne qadar yaşta olsa olsun, ana-babası aytqanı qanun, onı yapmaq kerek dinimiz boyunca. Ya da böyle yapılacaq kibi bir şey olmasa, añlatmaq kerek, anam, babam, men bunı yapalmayım, bağışlañız, keliñiz, öyle başqaca yapayıq ve saire. Amma ana-babanıñ sözü qanundır dinimiz boyunca. Ve tersine bu aylansa, Yani, endi ballar babalarına, analarına aytsalar ki, sen böyle yapacaqsıñ, başqa çare yoq dep aytsa, ve ana-babasınıñ da çaresi olmasa başqa türlü bir areket yapmağa, demek ki, bu ahır zaman yaqınlaştı, dey Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ana-babalar balalarınıñ qulu vaziyetine tüşse, umumiy olaraq bu ahır zaman alâmeti yaman bir aldır. Ekincisi, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, Ve en teral hufatel uratel alete riaşa yetetavelune fil bunyan. Daa tünevin çıplaq, yalanayaq, fuqare çobanlarnıñ bugün, yani bir-birinen büyük ve ihtişamlı binalarnıñ qurulmasında bir-birinen yarışmağa başlağanda, o da ahır zamannıñ vaqtı, dep ayttı. Ve kerçekten bu da yerine keldi. Biz bilemiz ki, arap memleketlerinde yaşağan, yani şimdi eñ zengin, dünyada eñ zengin memleketler olğan yerler, bir 50 ya da daa ziyade yıl evelsi dünyanıñ eñ fuqare yerlerinden birleri edi. Anda adamlar qoy ve deve baqıp keçine ediler, yani bir şeyleri yoq edi. Künümizde ise andan neft çıqıp başlağandan soñ dünya zenginleri oldılar bir çoq o yerli halq ve şimdi de dünyanıñ eñ büyük binalarını quralar, bir-birinen yarışalar. Demek, bunı da biz kördik, bu ahır zaman alâmeti yerine keldi. Ve o zaman Hazreti Ümer, yani bu suallerniñ berilip bitkenden soñra böyle dedi, Summa intalaqa falabistu maliyan. Soñra o adam ayrılıp ketti, men de susıp qaldım. Biz epimiz, yani böyle susıp indemeyip qaldıq. Yani Peyğamberimiz ne aytacaq manasında. Summa qala li. Soñra Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ümerge dedi, soradı, Ya Umar, ey Ümer, etedri menis sail? Bu sorağan kimse kim olğanını añladıñmı? Ve Hazreti Ömer dedi, Allahu ve Rasuluhu a'lem. Peyğamberimiz bir şey sorağanda sahabelerden, olar er daim böyle cevap bere ediler. Çoqusı vaqıt böyle cevap bereler, bere ediler, Allah ve onıñ peyğamberi daa yahşı bileler. Yani Peyğamberimiz sen bizge añlat bunı manasında. Allahu a'lem ve Rasuluhu a'lem. Allah daa yahşı bile, peyğamberi daa yahşı bile. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, Fa innehu Cibril, şübesiz o Cebrail ya da Cibril aleyhisselam edi, meleklerniñ eñ büyügi. Atakum yuallimukum dinukum. O keldi sizge diniñizni ögretmek içün. Atakum yuallimukum dinakum. Demek, dinni ögretmek içün keldi, er kesniñ ögünde sualler berdi, Peyğamberimiz o suallerni açıqladı. Ne içün? Em sahabelerniñ, em epimizniñ din ne olğanını añlamamız içün. İşte, buna köre biz añlaymız ki, din üç yönden, üç aspektten, üç taraftan ibarettir. Birinci, bu iman, yüregimiznen alâqalı olğan şeyler, qalbimiznen alâqalı olğan şeyler. Ekincisi, bu amel, yani İslâm degenimiz, yapmaq ve aytmaq kerek olğanımız şeyler. Ve üçüncisi, bu yapqanlarımıznıñ keyfiyeti, yani nasıl areket etkende biz nasıl niyetnen bunı yapmaq kerekmiz. Mına şu mesele. Kene de em areketlerimiznen, em de yüregimiznen bağlı olğan bir şeydir. Ve şimdi alimlerimiz dinniñ ne olğanını açıqlağanda bu hadisni misal ketirip ve diger hadislerni, ayetlerni buna qoşıp, dinniñ ne olğanını bizge añlatalar. Eñ evelâ, Aytmaq kerek ki, ayetlerge ve hadislerge binaen alimlerimizniñ aytqan sözüdir. Bu din nedir? Din degenimiz şey nedir? Bu, aqıl saibi insannı öz arzu-isteginen dünya ve ahirette saadetke alıp barğan ilâhiy qanun. Yani din ya da başqa taraftan şariat aytqanımız şey, bu Allah qoyğan qanunlar demek. İlâhiy bir nizam, bir sistema, qanunlardır, ükümlerdir. Allah olarnı qoydı. Ne içün Allah onı qoydı? Aqılı yerinde olğan insanlarnıñ öz isteginen, yani bir kimse mecbur etmey insannı, insan özü saylay bu yolnı, din yolunı, öz isteginen bu yolnı saylay da, Allahu Teala bu yolnen insannı bu dünyada, Ve kelecek dünyada, ahirette, saadetke iriştire. çastlı, bahtlı yapa. Yani dinni Allah bere. Din, Allahnıñ qoyğan qanunlarıdır. Episi qanunlar, bu Allahnıñ qanunları, din ya da şariat dep aytamız buña. Ne içün, kim, kim içün keldi bu? Aqıl saibi insanlar içün. Bütün insanlar, kimde aqılı bar, oña din keldi, doğru yolda olması içün. Ne içün kerek bu doğru yol? Çünki kim bu doğru yolda olsa, Allahu Teala onı çastlı, bahtlı etmege söz bere ya da yönlendire buna. Yani biz bilemiz ki, Allahu Teala bizlerni yarattı, doğrumı? Allahu Teala bizlerni yaratqandan soñ ne yapsaq ki, hayırlı bir ömürimiz olsun? Ne yapayıq ki, em bu dünyada çastlı olayıq, em kelecek dünyada cennetke barayıq? İşte Allah bunı bizge din olaraq ögrete. Ona köre, din yolunda olsaq, Yüce Rabbimiz elbette ki bizge, bizni çastlı ve bahtlı eter em bu dünyada ve hususan kelecek dünyada. Bu dünyada elbette insan tolusınen çastlı olalmaz. Çünki bu dünya imtihan dünyasıdır. Yani insanğa kederler, problemalar kelmesi mümkün ve kelir, çünki insan sınala. Amma bir musulmannıñ alı pek taaciplidir, dey Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ne içün? Çünki bir musulman eyilikte olsa, eyilik künlerinde olsa, Allahu Tealâğa şükür eter ve Allahu Tealâ onıñ nimetini arttırır. Hamd eter, Allahu Tealâ nimetini arttırır. Eger de musulman onıñ başına ağırlıq kelse, problemalar kelse, İnsan, musulman, kene de sabır eter ve böylece Allahu Tealâdan savabını alır. Yani musulman öyle bir alda olmaq kerek ki, bu dünyada añlamaq kerek ki, bu imtian dünyası, sınalamız biz bu dünyada. Aysa, yahşı künler olsa, sevinmek kerekmiz, şükür etmek kerekmiz, yaramay allar kelse, biz kene de Allahqa şükür etemiz ve sabır etemiz ve çastlı olmağa devam etemiz. Çünki Qıyınlıqnen biz savap qazanamız. Allahu Teala bizlerge böyle imkân bere. Ve Peyğamberimiz dey ki, musulmannıñ alı pek taacipli, şaşılacaq bir al. Er bir alda, yahşı künde de, yaramay künde de, bu, onıñ tavırı onıñ içün hayır ola, savap ketire, dey. İşte, oña köre, sayğılı cemaat-ı müslimin, Biz din yolunı er birimiz tutmaq kerekmiz ki, çastlı, bahtlı olayıq bu dünyada ve kelecek dünyada. Allahu Teala merhamet sahibidir ve bizge çoq imkânlar bere Allahnıñ yolunen yürip çoq-çoq savap qazanmağa. Meselâ, Ramazan ayı keçti, Ramazanda çoq-çoq savap qazanmaq, qat-qat savap qazanmaq mümkün edi. Ve keçken vaazlarımızda da aytqanımız kibi, Ramazan bitse de, er bir hayırlı iş içün Allahu Teala eñ azından on savabını, on qat savabını bere. 700 qatına qadar ve daa ziyadesini bermesi mümkündir. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz aytqanlarına köre alimler deyler ki, diniy bilgiler, mına bu hadiske esasen, Quran-ı Kerimniñ, ayetlerniñ, hadislerniñ aytqanlarına esasen, Diniy bilgiler, dinimizniñ üç aspekti olğanı içün, diniy bilgiler de üç qısımğa ayırıla. Üç qısımğa din bilgilerini biz ayıramız. Birinci bu itiqadiy ükümler, imannen alâqalı olğan ükümler. Yani musulman nege inanmaq kerek ya da musulman nege inanmaq kerekmey? Mına bu inanmaqnen alâqalı olğan ükümler bar. Ekincisi, bu ameliy ya da uquqiy ükümler, yapqanımızda nasıl areket etmek kerekmiz. İnsanlarnen munasebet yapqanda ya da namaz qılğanda, oraza tutqanda, devletler arasında munasebetlerde nasıl musulman areket etmek kerek. Bunıñnen alâqalı olğan ükümler, qanunlar. Ve üçüncisi, bu ahlâqiy ükümler. İnsannıñ niyeti nasıl olmaq kerek? İnsan kibirden, riyadan, yaman asletlerden uzaq olmaq kerek. Ve insan güzel asletler, alçaq göñülli, ar-namuslı olmaq kerekligi aqqında olğan ükümlerge biz ahlâqiy ükümler dep aytamız. Tabiatımıznen alâqalı olğan şeyler, demek ki. İşte, itiqadiy ve imannen alâqalı ükümlerni ögrengen ilimge biz aqaid ilmi dep aytamız, ya da kelâm ilmi. Aqaid ve kelâm ilmi. Aqaid ilmi, bu Quran-ı Kerimde ve Sünnette keçken esas şeylerni bizge bildire, kelâm ilmi ise daa etraflı olarnı aqıl yolunen bizge añlatmağa tırışa. Ameliy ve uquqiy ükümlerni, meselelerni bizge fıqıh ilimi ögrete. Namaznı nasıl qılmaq kerek, aytqanımız kibi, oraza neni, orazanı ne, ne boza, ne bozmay, mına bunıñ kibi şeylerni fıqıh ilimi bizge ögrete. Ve ahlâqiy ükümlerni ise bizge ahlâq ilimi ve tasavvuf ilimi ögrete. İşte, şu vaazlarımızda, inşallah, biz aqidenen alâqalı olğan mevzularğa keçecekmiz. Musulman nege inanmaq kerek, bunıñ aqqında bir qaç söz aytmağa tırışacaqmız. Ve kirişte bir qaç aqide aqqında bir qaç söz aytmağa kerek, elbet. Aqide ya da arapça el-aqide sözü ne manasına kele? Arapça aqd sözü ya da aqd sözü bağlamaq ve dügümlemek manasına kele. Bir şeyni bağlamaq manasına kele. Ve bundan da ğayrı, meselâ, qavil etmek, yani añlaşmaq manasına kele. Biz bilemiz, bu arapça aqd sözü bütün tillerde qullana. Biz tilimizde, meselâ, nikâh aqdı dep aytamız. Rus tilinde de bar, Avropa tilinde de bu söz bar, akt sözü bar. Yani dogovor manasında akt sözü bar. O arap tilinden kele bu söz. Arapçadan dünyanıñ er bir tiline kirgen akt sözü. İşte, akt aslında bağlamaq, añlaşmaq manasına kele. Aqida sözü ise göñülden bağlanğan ya da inanılğan şey demek. Bir kimse bir şeyge inansa, bağlansa, buna biz aqida dep aytamız, aqide aytamız. Ve İslâm aqidesi degenimizde de dinimizde nege inanmaq kerek olğan, göñülnen nege bağlanmaq kerek olğan meseleler añlatıla. İşte ezan başladı, sayğılı cemaat-ı müslimin. Aysa, mevzumıznı biz, Alla nasip etse, kelecek vaazlarımızda devam etermiz. Yüce Rabbimiz er birimizge İslâmnıñ doğru din, dini, dini yolunda olmağa, musulmanca yaşap, musulmanca soñ nefesini bermege er birimizge nasip eylesin. Amin.